Бүгүн Дьокуускай куорат Ленин проспегар сарсыарда 11 чаастан күнүс 3 чааска диэри куорат 4 тыһыынчаттан тахса дьоно-сэргэтэ демонстрация таҕыста. Киин болуоссакка олохтоохтору Күөх Маай бырааһынньыгынан республика салалтата эҕэрдэлээтэ. Демонстрацияны биһиги хампаанньабыт быһа эфиргэ телевидениенан, радионан сырдатта. Салгыы Нюргуяна Егорова. Бүгүҥҥү Первый май Күөх Маай үөрүүлээх бырааһынньыгар Ленин проспегар 401 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылла диэн эттилэр. Бу бүгүҥҥү күн дьон-сэргэ оҥостон үөрэн-көтөн тахсыбыта тоҕо бэрдэй бүгүҥҥү сааскы бырааһынньыкка. Онтон биһиги бу харахпыт алыгар уонна камера объективигэр киирбит саамай түмсүүлээх коллективтары ураты таҥастаах дьону-сэргэни бэйэбит болҕомтобутугар ыллыбыт. Ону биһиги бүгүҥҥү репортажпытыгар көрүҥ. Профсоюзтарга бу аан дойдутааҕы үлэһит дьон түмсүүлэрин бырааһынньыгынан курдук билэбин билинэбит. Уонна бу биһиги аҥардас бырааһынньыгара буолбакка, бу демонстрацияҕа биһиги үлэһит дьон интэриэһин туһугар туруорсабыт. Быйылгы сыллааҕыттан улахан туруорсуубут диэн бу сыана үрдээһинин тохтоторго диэн уонна дьон хамнаһын үрдэтэр сыаллаах соруктаах туһунан онтон биһиги туруорсуулары ыыттыбыт. Төһө да күнү-дьылы билгэлээччилэр ардах-хаар түһүө диэтэллэр, үөрүүлээх тэрээһин саҕаланыыта күн чаҕылхай уота параадка мустубут дьон хараҕар оонньоото. Хаһан да буоларын курдук, нэһилиэнньэ оҥостон туттан, киэргэнэн демонстрацияҕа таҕыста. Таҥаспыт, маннык атрибуппут элбэх. Биһиги хол диэммит үлэни өрө тутар тэрилтэ буолар. Ол иһин бу маайы биһиги биһи олох пластик ылынабыт, онно хайаан да ылайа кыттабыт. Ой, Сахам сирин бары олохтоохторун бу саамай үөрүүлээх сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар дьолу-соргуну Саха циркатын коллективын аатыттан! Дьоллоох буолун! Уһун кыһын кэннэ дьон күөххэ үктэнэн эрэриттэн өрө көтөҕүллэн маай бырааһынньыгар үөрэ-көтө шарик, сибэкки тутуурдаах, үөрэх үлэ коллективын бэлиэтиир биир формалаах ураты таҥастаах оҥостон кэллэ. Бүгүн республика үрдүнэн 100 тыһыынчаттан тахса киһи демонстрацияҕа тахсыбыта биллэр. Үлэ уонна эйэ туһугар саас кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна дойду уонна абыйтан барыларыгар бирибиэт уонна бырааһынньыгынан бу первый раз первый майга сырыттым бу туохха куоракка. Бырааһынньыгынан бары дьоллоох буолун. Наһаа үчүгэй бырааһынньык буола турар, күн бөҕө тыкта, уонна мин Майаҕа олорор эбээлээх эһээбэр приветти тиэрдэбин. Это лучшие люди страны! Дьокуускай олохтоохторо Мир труд май эҕэрдэлиибин уонна туох баар үлэлээн-хамнаан. Бу студенческай отрядтан 220 киһи кэлэн барыта холбоон кытта сылдьабыт. Бу сайын буоллаҕына республика үрдүнэн барытынан үлэлии барар былааннаахпыт. Доруобуйаны, үчүгэй үлэни, дьоллоох буоллуннар, күн түктүн. С праздником 1 мая, с Днем трудящихся! Наһаа үчүгэй олох, барыта үчүгэй баҕайы, кэрэ баҕайы. Погода буттан үчүгэй баҕайытык туран биэрдэ дии. Праздником ура! Улуу Кыайыы 70 сылынан үгүс дьон сэрии, кыайыы тиэмэтин таарыйбыт кыргыһыыга охтубут саллааттар, бэтэрээннэр мэтириэттэрин тутан хаамтылар. Маны сэргэ литература сылынан классиктан олоҥхоҕо тиийэ геройдар көстүүмнэрин кэппиттэр. Биһи бастыгытын бу костюмнаахта хаммыт хаама сылдьабыт. Ол иһин хатыры настроениелаах праздничный атмосфераны биэрэр. Александр Сергеевич Пушкин улуу сказкатынан «Сказка о царе Салтане» диэн образтан дьабыт. Бу царевна Лебедь, мин боллаҕына Черноборбун. Дальше царь Гвидон, онно царь Салтан бухаман иһэллэр. Кыратык тоҥнубут, но ничего, главное в том, дьоммуту эргэбити үөрдээчэрбут наа үөрдэр биһитини. Парад колоннатыгар ураты миэстэни Саха Республикатын элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттерин түмсүүтэ ылла. Куорат олохтоохторун кэлбит бырааһынньыгын эҕэрдэлиибит. Аха, уонна бу элбэх оҕолоохтор, республика элбэх оҕолоохторо мустаммыт, субу курдук наһаа үчүгэйдик оҥостон кэлэммит парадтан эрэбит. Бу соторутааҕыта кэлээскэлэри киэргэтиигэ конкурс ыыппыттар. Төрөппүттэр фантазияларын киллэрэн, ким хайдах сатыырынан дьиэ иһигэр баар материаллартан бэрт тупсаҕай көстүүлээх креативнай кэлээскэлэри оҥорон таһаарбыттар. Бу тимир туоҕа уонна кынаттара уонна мас уонна бу туох вентилятор туоҕа пропеллера диэбит курдук. Оҕолорум бэйэлэрэ оҥорбуттара. Аа күтүөппүнээн кыыһым икки киэһэ оҥороннор. Бу кыра сиэммит утуйа сытар. Аа били мультик баар буотта. Аа ол мультигынан толкуйдааннар. Мин үс күн оҥордум коляскабын, мебельна хордуоҥканнан. Маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин! Ура! Как бы нововведение курдук. Вот, а так, вот, анык такой, да, вот так вот маннык эрэ оҥордубут. Бу да, робот боевой, миротворец один. Бу хипситка олорор. Картонканнан үс күн оҥордубут. Бу курдук үлэ маай параадыгар үөрүү көтөллөөх тэрээһин долгунугар тэҥҥэ киин куорат олохтоохторо ыалдьыттара бырааһынньыктааҕы биир саамай маассабай тэрээһиҥҥэ хаһан да буоларын курдук көхтөөхтүк кытынна. Нюргана Егорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай, Күөх Маай. Маны сэргэ республика араас муннуктарыгар бары улуустарга күөх маай бырааһынньыгын өрө таарылаахта көрүстүлэр. Ол курдук Орто Халыма оройуонун киинигэр 60 тэрилтэ тахсан, тыһыынчаттан элбэх киһи хаамта. Бу иннинэ Орто Халыма куоратыгар үс ыйдаах ырааһырдыы биллэриллэн, коллективтар субботникка көхтөөхтүк үлэлээн, үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ дьон настырыанньалаах таҕыста. Бары үчүгэй баайты бэлэмнэммиттэр, тэрилтэлэр быйыл хаһааҥҥытааҕы даҕаны элбэх киһи тахсан кытынна, погода туран биэрдэ үчүгэй баҕайытык. Оттон Уус Алдан улуугар төһө да халлаан сүрүн ардахтаах буолбутун иһин үгүс тэрилтэ үлэһиттэрэ олохтоохтор биир сомоҕо буолан эйэ үлэ маай бырааһынньыгын уруйдуу көрүстүлэр. Итиэннэ уһук сытар Өлөөн улууһугар үлэ саас күнүн мэлдьи буоларын курдук айхаллаан көрүстүлэр, Ону сэргэ бырааһынньык дойду үрдүнэн биллэриллибит литература сылыгар ананна. Кэбээйигэ үлэ саас маай бырааһынньыгын көрсө 70 үтүө дьыала хамсааһын иитинэн мас хатырыктааһыныгар тэрилтэлэр уопсай субботникка таҕыстылар. Бу субботник көмөтүнэн хатырыктаммыт маһынан буойун суруйааччы Тимофей Сметанин төрөөбүтэ 100 сылын көрсө балаҕан музейа дьиэтэ тутуллуохтаах. Кэбээйигэ олохтоох дьаһалта улуус кыраайы үөрэтэр музейын ыҥырыыларынан нэһилиэк тэрилтэлэрэ үлэ-саас маай бырааһынньыгын мас хатырыктааһыныгар субуотунньугунан көрүстүлэр. Субуотунньук күрэхтэһии быһыытынан барда. Бу хатырыктаммыт мас биир дойдулаахпыт буойун суруйааччы Тимофей Сметаниҥҥа аналлаах балаҕан музей тутуутугар туттуллуохтаах. Хас биирдии хамаанда туруорбут тэрилтэҕэ уоннуу мас бэрилиннэ. Кэбээйилэр эмиэ саҥа хаҥатык соҕустук Бу Первай Майбытын үлэлээн, үлэннэн, субботнигынан көрсөргө диэн былааннанныбыт. Онно бу бүгүн тэрэттилэр биэстии хамаанданы туруораннар бу мас хатырыктааһыныгар туруннулар. Күрэхтэһии субуотунньукка сэттэ улахан тэрилтэ биэстии киһилээх хамаанданы туруорда. Көй сааскы салгыҥҥа хамнанан уопсай дьыала туһугар түмсэн үлэлииргэ бэртээхэй күн туран биэрдэ. Кырдьык даҕаны бастакы маайга дьон бары механа бар үөрэ-көтө кэлбиттэр. Үөрэ-көтө көмөлөһө кэлбиттэр. Ол күрэх диэн киһини көҕүтэр буоллаҕа. Бастакытынан, атак даҕаны бу бэйэбит бэйэлэрин баһылыктарын, бэйэлэрин салайааччыларын механа бар өйөөн кэлбиттэр уонна бу үөрэ-көтө бэйэҕит көрөҕүт мас сууллуу сылдьабыт. Баара-суоҕа икки чаас иһигэр сеттуо мас хатырыктанна. Уопсай түмүккэ ким хайа иннинэ урутаан үлэтин туттарбыт сибээс үлэһиттэрин түмсүүлээх хамаандата бастаата. Тэрийээччилэр дэтэн аһарбыттарын курдук бу биһиги ким эрэ маһын суллуу иһиллэр буолбатахпыт бу бөһүөлэкпит туһугар диэн бары таххан субботниктаан үлэлииллэбит. Онон мин бу маннык субботник саамай сөптөөҕүнэн Иккис миэстэ Сахатранснефтегаз Кэбээйэтээҕи учаастага, үһүс миэстэ Кэбээйэтээҕи баһаарынай чаас буоллулар. Тэрийээччилэр кыайыылаахтарга биһирэм бириистэри үөрдэ-көтүтэ туттардылар. Бу курдук уопсай дьыаланан бу миэстэҕэ киэн туттар суруйааччыбыт Тимофей Сметаниҥҥа анаан балаҕан музей дьиэтин тутуута саҕаланар чинчилэннэ. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Саас кэлэн дьиэ таһын ыраастаны сибиэһэй салгыҥҥа тутуу үлэтэ күөстүү оргуйар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маай бырааһынньыктарынан субботниктар хас биирдии нэһилиэккэ саҕаланнылар. Таһырдьа сылыйан от-мас тыллар кэмэ кэлэн, тыа сирин үлэһит дьоно хайыы-үйэ тыаҕа тахсан саһаан, дьиэ маһын кэрдэн саҕалаатылар. Тыаҕа мас кэрдээччилэр кыһыҥҥы оттук мастарын сорох дьиэ туттар маһын кэрдинэр. Саҥа тупсаҕай көрүҥнээх дьиэни Семеновтар дьиэ кэргэн хайыы-үйэ туттан, дьиэ көндөйүн туруоран үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Элбэх уруһуйдаан көрөн Дьэ бу проекка тохтооммут быйыл оҥосто сылдьабыт. Былырыын аты сентябрьтан аҕалаан тутуу барбыта, декабрь ыйга бүппүтэ. Аныгы кэмсиэринэн эдэр ыал дьиэлэрин ис-тас эркинэ бүтүннүү эрдэттэн былааннаммыт. Зала совмещенная кухняны кытта буолуохтаах. Өттүгэр гардеробный, туалет, оны үөһэ өттүгэр утуйар хос барыта утуйар хос буолуохтаах. Билигин улууска үс ыйдаах санитарнай месячник биллэриллэн нэһилиэктэр дьиэлэрин таһын, олбуордарын ыраастаан саҕалаатылар. Бөхтөрүн-сыыстарын тэйиччи анал сиргэ таһаараллар. Мунньуллубут сүөһү ноһуомун кытыы сиргэ тиэйэллэр. Түн бааһыналарга таһааһытыыбыт. Уоннаттан олох кыаллыбатаҕын манна сыбаалкаҕа аҕалабыт уоннаттан сир куура түспүтүн кэннэ чөмөхтөөн бараммыт утилизация диэн оттон атыннык эттэххэ биһи Оттуубут. Маай бырааһынньыктарын көрсө тэрилтэлэр, оскуола оҕолоро бары субуотунньукка таҕыстылар. Хаар анныттан тахсыбыт бөхтөрү-сыыстары хомуйан ырааһырдыы үлэтин ыыттылар. Бу саас буоллун аайы куруутун биһи бэйэбит территориялаахпыт. Ону оҕолор наһаа үчүгэйдик тахсаннар көхтөөхтүк хомуйаллар. Төрөөбүт дойдуларыгар бэйэлэрин ыраас буоларыгар баҕараллар. Оннук да оҕолор. Так, оннук. Бу курдук Мэҥэ Хаҥаласка хас биирдии нэһилиэктэргэ тупсарыы, киэргэтии, маай бырааһынньыктары көрсө үлэ күргүөмнээхтик оргуйар. Маннык тыа сирин олохтоохторо бу кэмтэн ыла тохтоон хаалбакка, аны от-мас үлэлэрэ тигинэччи тиийэн кэлиэхтэрэ. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Сунтаар улахан промышленнай тэрилтэтигэр 80 саастаах суоппар үлэлиир. Маннык аарыма сааһыгар тимир көлөнү тэһиинниир киһини тымтыктанан да булбаккын. Гиннес рекордун рекордугар киирэн сөптөөх үлэни өрө туппут кырдьаҕас суоппардыын Ольга Захарова көрсөн кэпсэтти. Гаврил Титович бу курдук хас сарсыарда аайы үөрэ-көтө үлэтигэр тиэтэйэр. Дохсуннук хаамарын, кирилиэс үктэлинэн чэпчэки-чэпчэкитик дабайарын көрөн, кинини киһи аҕыһуоныгар сылдьар диэбэт. Үлэни өрө туппут мааны кырдьаҕас Сунтаар Селит промышленнай тэрилтэ бензовоз массыынатын суоппара. Түөрт ыйдаах автоскуола Дьокуускайга 69 сыллаах баран үөрэммитим. Уонна онтон ыла уруулбун тута сылдьабын, массыына уруулун. Ол иннинэ быллаана уоһу тыраахтарга үлэлээбитим, ол автоскуола барыахпар диэн. Уопсайа тиэхиньикаҕа үлэлээбитим биээн 5 сыл буолла. Үйэ аҥаара массыына уруулун эрийбит суоппар сэрии кэмин оҕото саадьаҕай оҕус иччитэ буола сылдьыбытын санаан массыынатын оҕуһум диэн таптаан ааттыыр. Тиэхиньикабын туохха да биэрбэппин. Хаамай эрэллээх буолан бу оҕуһум дьуккуйа тура бездохуот уол куһаҕана диэн иҥнэ турбакым. Гиннес рекордугар киириэн сөптөөх 80 саастаах Титович суоппар бүгүн даҕаны үлэ үөһүгэр сылдьарын киһи эрэ сөҕө, үөрэ көрөр. Ольга Захарова, Филипп Степанов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сандал саас саха дьонугар ордук Сандал саас саха дьонугар ордук күүтүүлээх уһун кыһын бүтэн, сааскы түбүк саҕаланар, айылҕа тыллар кэрэ кэмигэр үлэ-хамнас өссө таһаарыылаах буолар. Биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова нус-хас олохтоох Хатас бөһүөлэгин ыалыгар ыалдьыттаан ытык киһини Евдокия Соболеваны 80 сааһынан эҕэрдэлээтэ. Дьиэ кэргэн үтүө үгэһин олоҕун-дьаһаҕын кытта билистэ. Тугун бэрэдэй кэрэһэтэ туһуналыйар ыйдаҥа ача кума истиэбэр аһаралыйбыт сырдыга. Эбээ Чэбдьиэ өрүү субу маннык ыллам ырыатын дьиэрэппитинэн сылдьар. Мутукча тыллар айылҕа уһуктар кэрэ кэмэ киниэхэ икки бүк өрөгөйдөөх. Хатас ытык олохтооҕо бүгүҥҥү бырааһынньык күн лоп курдук 80 сааһын томточчу туолла. Үлэ диэн дьол. Евдокия Андреевна ситинник бигэ санааны тутуһан, соҕотоҕун түөрт оҕотун атахтарыгар туруорбута. Хатас бөһүөлэгэ сайдыытыгар үгүс сыратын биэрбитэ. Хэттуон сыллаахха туттубут диэн бу. Чистай бэйэм эптэ хопкоохум көмөтүнэн барытынан оттон тураммын билиҥҥи туттар оҕолорум дьиэлэрэ өссө ордук миэннээр будан. Онон дьоллоох курдук ананабын барыта. Оҕолорум этэҥҥэлэр бары тэҥҥэ. Эбэм эһэм бараттан үөрэн дьүтүм ичэрэй дьиэнин кытта бары билэн уһун уһун үөрэн. Саха сайдам дьоно ыалдьытымсах үгэстээхтэр. Сыттык сыҥаһа ыаллара, доҕотторо, дьүөгэлэрэ киирэ-тахса сааскы түбүктэрин сэһэргэһэллэр. Таарыччы Алгыс кулууп айымньылаах былаанын ырыталлар. Хатас ветераннарын түмсүүтэ эһиил 30 сылын туолуоҕа. Бу кэм устата ырыаһыт эбээлэр республика үгүс улууһугар ыалдьыттаатылар. Холобура, Намтан Хатаска дылы биир да тохтобула суох нууччалыы сахалыы ырыаны ыллаан кэлбит эбэтэр Горнайтан эмиэ ырыа уонна аас биһиги аргыспыт уонна доҕорбут. Саһарҕа сарыаллаах саас эргийдэҕинэ кырдьык хайа да киһиэхэ дууһатыгар ырыа көмүс дорҕооно тохто кутулларга дылы. Икки атахтаахха эрэ буолуо дуо, тыынар тыынаахха барытыгар саас күндү кэм. Ыам ыйа үүнэн Леонид Прокопьевич лаппа холкутуйан сылдьар. Дьиэ кэргэн сүүрбэччэ туонна отунан биэс хороҕор муостааҕын этэҥҥэ кыстатта. Хаскалар үөббэ баһайымыччугаһаан күөхүктэнээр дьон. Сотору хаһаайыстыбаҕа өссө биир ынахтара ньиилэйдэниэҕэ. Саха ыалыгар сааскы түбүк онон эрэ бүппэт. Дьиэ таһын өрө тардан хомуйуу, ыраастааһын, тыа сиригэр саһаан охсуута уонна биллэн туран үүнээйи оҕуруот үүннэриитэ. Пиэрэстэ Помидордар уонна бу хаҥа туохтар огурсуну үүннэрбитим бу салаа. Перец биэһин уга оҕурсу отуттан тахса араскыта эмиэ соччо помидор, эбээ дьэбдьиэ сылаас илиитигэр үүнээйи өлгөмнүк үүнэр. Ити курдук көмүөл мууһа көтөҕүллэр күүтүүлээх сааһы дьон-сэргэ үлэ үөһүгэр көрсөр. Онтон сир-дойду нарыннык уһуктар, көтөр кынаттаах, сүүрэр атахтаах эмиэ бу үтүө кэми уруйдуур. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн күнүс 12 чааска Өлүөхүмэ улууһун Тээнэ үрэҕин мууһа эһиннэ. Билигин муус харбахха хойуутук устар. Бу киэһэ 6 чаастаах көрдөрүүнэн таһыма 3 метр 77 сантиметр. Кутталы суоһуур көрдөрүү 5 метр 5 сантиметрга тэҥнэһэр. Тээнэ нэһилиэгэр улуус киинигэр оперативнай ыстаап үлэлиир, дьиэ-уот ууга бара илик. Иркутскайдааҕы гидрологтар кэтээн көрүүлэринэн Өлүөнэ өрүскэ муус эстиитин илин кирбиитэ Саха сирин кыраныыссатыттан 442 километр тэйиччи сытар Иркутскай уобалаһын Киринскай бөһүөлэгэр тиийдэ. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэрин Екатерина Карпухина ыытар, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.